Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boże, Stwórco wszystkich rzeczy, który władasz przestworzami, jasnym blaskiem dnie ozdabiasz, darem snu napełniasz noce. Niech spoczynek nam przywróci sprawność znużonego ciała, myśl odświeży, a sumienie niech ukoi łaską skruchy. Za miniony dzień składamy dzięki na początku nocy. Ty nam pomóż swoją łaską być wiernymi Tobie, Boże. Ciebie niechaj dusza sławi, Ciebie pieśnią głos wychwala, Ciebie trzeźwy umysł wielbi, Ciebie czyste serce kocha. Gdy głęboki mrok pochłonie blaski światła słonecznego, niech mu wiara się nie podda, lecz jaśnieje wśród ciemności. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i z Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Niech moja modlitwa wznosi się przed Tobą, Panie, jak woń kadzidła. Do Ciebie wołam, Panie, pośpiesz mi z pomocą. Usłysz mój głos, gdy wołam do Ciebie. Niech moja modlitwa wznosi się przed Tobą jak kadzidło, a podniesione me ręce jak ofiara wieczorna. Postaw, Panie, straż przy moich ustach i wartę przy bramie warg moich. Nie skłaniaj mego serca do złego słowa, do popełniania niegodziwych czynów, bym nigdy z ludźmi, którzy nieprawość czynią, nie jadał ich potraw wybornych. Łaską jest dla mnie chłosta z rąk sprawiedliwego. Olejek występnego niech nigdy nie zdobi mej głowy. Zawsze moja modlitwa sprzeciwia się ich złości. A kiedy ich sędziowie popadli w moc Bożą, zrozumieli, jak łagodne były moje słowa. Jak grudy rozoranej ziemi, tak będą rozrzucone ich kości nad otchłanią. Do Ciebie bowiem, Panie, zwracam moje oczy. Do Ciebie się uciekam, nie gub mojej duszy. Strzeż mnie od sidła, które zastawili na mnie, i od pułapek złoczyńców. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech moja modlitwa wznosi się przed Tobą, Panie, jak woń kadzidła. Tyś moją ucieczką, Panie, działem moim w krainie żyjących. Głośno wołam do Pana, głośno Pana błagam, żal mój przed Nim wylewam. Wyjawiam przed Nim swą udrękę. Gdy duch mój we mnie omdlewa, Ty znasz moją drogę. Na ścieżce, po której kroczę, ukryli na mnie sidło. Oglądam się w prawo i patrzę, lecz nikt się nie troszczy o mnie. Nie ma dla mnie ucieczki. Nie ma nikogo, kto by dbał o me życie. Do Ciebie wołam, Panie. Mówię, Tyś moją ucieczką, działem moim w krainie żyjących. Usłysz moje wołanie, bo jestem bardzo słaby. Wybaw mnie od prześladowców, gdyż są ode mnie mocniejsi. Wyprowadź mnie z więzienia, bym dziękował Twojemu imieniu. Otoczą mnie sprawiedliwi, gdy dobroć mi okażesz. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tyś moją ucieczką, Panie,
działem moim w krainie żyjących. Pan Jezus uniżył samego siebie, dlatego Bóg wywyższył Go na wieki. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi i stał się podobnym do ludzi. A w tym, co zewnętrzne, uznany tylko za człowieka, uniżył samego siebie, gdy stał się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Jezus uniżył samego siebie, dlatego Bóg wywyższył Go na wieki. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana, albo kto był Jego doradcą, lub kto Go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę, albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Amen. Jak wspaniałe są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Jak wspaniałe są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń, Tyś wszystko mądrze uczynił. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak wspaniałe są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Panie, przekazałeś mi 5 talentów. Oto drugie 5 talentów zyskałem. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, przekazałeś mi 5 talentów. Oto drugie 5 talentów zyskałem. Oddając chwałę jedynemu Bogu, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, zanośmy do Niego pokorne prośby. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Panie Święty, Wszechmogący Boże, spraw, niechaj zakwitnie sprawiedliwość na naszej ziemi, a Twój lud niech zazna dobrodziejstwa pokoju. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Wprowadź wszystkie narody do swego królestwa,
aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Spraw, aby małżonkowie trwali w Twym pokoju i pełnili Twoją wolę oraz darzyli się zawsze wzajemną miłością. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Racz, Panie, wynagrodzić tych, którzy nam dobrze czynią. Obdarz ich wiecznym życiem. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Wejrzyj łaskawie na poległych na wskutek wojen i nienawiści. Daj im wieczny odpoczynek. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie, nasz Boże, spraw, abyśmy znajdowali radość w Twojej służbie, albowiem szczęście trwałe i pełne możemy znaleźć tylko w wiernym oddaniu się Tobie, Stwórcy wszelkiego dobra. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.